Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus, jamita tuminggu 10 dung Trinitatis, jamita tu tanggal 3 September tahun 2020. Ima na tersurat di 2 Korin bid 2 ayat sada rodi pitu. Hamima majahau dihita saluhutna laos tapai hutihut ma. Alai hupa botoho kami matuhamu akadongan asini rohani di bata na nilehon nai tuak kahuria na di Makedonia. Ayati pe di bagasan pangujunan doho hapor suho godang nasida dihorhon halalas ni rohana sida do na sumurung akup ni sukot ni hina pugus na sida do habasaon na lumobi. Huhati dakod do, naong dilehon na sida na asana tarpatu pasa. Lubi tahe sian guguna, jala sian lomona do. Gugudo diapoi na sida hami, jala dipangidua sini roha. Ima na naing gabi parsidoho mangurupi akan abadiai. Jala gumudang sian nahu hirip pami, tung diri na do dilehon na sida parjolo tutuhani. Dungi tuhami, mangihuton lomoni roha ni debata. Gabi huapoi hami si Titus, asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulau nasi ni rohaon, songon naung pinuk kanai. Alai songon hasurungom muna di nasaluhut, di haporseaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakaholongi muna di hami. Naing songonima hasurungom muna nang diulaon asi nirohaon. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita sa luhut na damang dainang. Nalahom mamuhay jami taon, adong sadasarito na maripola. Ima taringot tu sada keluarga na marianak ko 2 halak. Diajari 2 kaya anak kon naon, doho pangajarion na sarupa. Asarap terpasu-pasu manian yanak kon na naduay. Dung magudang bi yanak kon nai, rak mangula maduasa. Molo siya kangan, gudang do sinadongan na. Alay molo siyang gian, hasusaad do na gudang di ibana. Alay dia kapabahenan, umora do siyang giani. Say disukud do kabar ni natorasna. Hape, molo siya kangani, tung masay maol do tarida pabahenan na. Ido bahen adong tangyang nina tua-tua di tau baru na manangya kon anak na. Hapelos lupa manangya kon nasahala yanak kon nai. Adong mana manukud dong sipul martangyangi. Ay buasa dang ditangya kok kamu yanak kom muna na sadanari. Pitor dia lusi mak. Ay suadong kirimon ni. Imajo songon patujulo na damang dainang. Hobar tu si damang dainang. Gobaran na masa di huria Makedonia doho Korintus. Tutu adul marasing do. Molo sinuhat sian sinadongan ni huria na duai. Molo pinatudus ma tuak kapabahenan na. Ia huria Korin gumudangad do na bui tarbahen na. Manggugui pangurupion yan. Alai lau sumurang do pabahenan na. Dang terida gugunai sian pabahenan na. Hape ia huria na di luat Makedonia, ima huria Filipi, Tesalonika doho Berea, na orang gugu do nasida di sinadongan. Alai, dang tarida na humurangi, sian pabahenan nasida na dinggan. Dinggan situ tudo pabahenan ni huria na di Makedonia, patu papangurupio tu huria Jerusalem. Di sialani i, rikot do nagabi si tiruota huria na di Makedonia. Hobar mai tu ipola ni jami taon na dihakam di bagasan sa daujahan, makubasi di bagasa kolong. Na perjolo damang dainang, mangalehon sian halalas ni roha. Di ayat 2 turpukod di dok, ayati pe di bagasan pangujunan doho hapor suho godang nasida,
Di horhon halalas ni rohana sida na sumurung, akup ni sukot ni hina pugus na sida do, habasaon na lumobi. Huria na sinukotan ni hapugusod do, huria na di luar Makedonia. Romusedo akka pangujunad do hapursuhon godang, di siala parporangan na masa hati hai. Luar biasa na, dang dibahen si dalian na akka hamaolon, asa dang pola patupa akka guguan na kanadinggani, manang guguan tu akka ulaw na siniroha. Molo mangihuton pangatusion ni jolma, ra, dohonot tado, apalah hami mangurupi, hami do napatu siurupan. Dia do ujahan ni ngolu na sida, ubahedang disukoti hapursuhoni, patu papak kubasion namar silehon-lehoni. Di siala di bagasan las ni roha na sumurung do huriai. Las ni roha na sumurungi, dang dapoti di siala akka na adong di portibion. Manang, akka situasi do sinadongan na, dang ina mabahen sa sahalak marlas ni roha, manang sadahuria marlas ni roha, alani ganup nasa akka situasi na. Hola siya debatado halalas ni roha na sumurungi. Di sialani i dohonom ma akana porsiai, ima na marlas ni roha na sumurung. Dang sukoton ni manangahabe akana porsiai, patu pa akka pakubasion na dinggan di bagasak kolong. Napadua hodamang dainang, mangurupi sian nasa gugu, lubi sian guguna. Di ayat tulu di do Apostel Paulus puse taringot huria na di Makedoniai. Huhatid koddo, naung dilehon na sida nasa na tarpatu pasa. Lubi tahe siya guguna, jala siya lomona do. Di hatidakon Apostel Paulus do na dipatupa huria na di Makedonia, nasa na tarpatu pasa. Lubi tahe siyan guguna. Omma nagabi sitiruo dia kana porsia sinuaeng. Di siala molo tapai hutihut nuaengon, gudang dope jolma na mangurupi siya guguna. Manang dang sian nasa guguna dope, patu pa akkau laun para sinurohaw ni. Manang, hurang dope sian guguna. Artina, otik manang na diorom dope, akka si patu paon na tu akkau laun na sinirohay. Damang dainang hitabe majo mga lusi, naung siyan nasa gugudo hita patupa pangurupion, manang dang dope. Alay taida mahuria na di Makedoniai. Sahat tu na lubi siyan guguna do di patupa pangurupion, tu huria na di Jerusalem. Napatuluhod damang dainang, mangurupi siyan panadaon maradopod debata. Diaya opat didok, gugudo dia poina sida hami. Jala dipangidua sini roha, ima na naing gabi parsidoho mangurup yak kanabadiay. Damang dainang, dang na dipangido manang nasubui juaun na sida, asa dipatupa na dinggani. Alay na sida sadiri do na mangidohon, asa parsidoho mangurup yak kanabadia di Jerusalem. Nuaingon, saya dong donian, centong-atongan ni huriai, napatupa akka silehon-lehon na marhiti pilihan hamulateon. Alay saya adong domuse, nagabi sutarida, hatihana laho patupa guguan. Hape, molo marsoal, soy nama idaw jagona. Molo marsoal dohot dongan na, pitor di do, isi huroha, pitor dia huruai bana. Habis petano mahiyang dohot tano maraek, dang persoalan ni di ibana. Alay molo didok kuria mai sarana patu paguguan nalaho patu paho nasini roha. Pitor didok do, dang adong nabui tarbainau. Sayunang binian, adong si songoni siyak kita ati amanginang. Molo tumpe adong pos doro hatta, say namarhamu bau ma nian nasida. Boy pedenggan si tutu jala si tiruon huria na di Makedonia taringot tuak kana mangurupi dohok namar silehon-lehon. Taida ma songon na pinasaha ni Apostel Paulus di ayat 5. Jala gumudang sian na huhirip pami. Tung diri na do dilehon na sida perjulu tutuhani. Dungi tuhami.
mangihutton lomoni rohani de bata. Parjolo do dirina dilehot tu Tuhani, manang pasahak dirina tu de bata, dungi dipatupa marsilehon-lehon, mangihutton lomoni rohani de bata. Molonang parjolo do jolma mangalehot dirina tu Tuhani, tutuho bartu lomoni rohani Tuhani nama nalaho sihangoluhononna. Dia kanang parjolo mangalehot dirina tu Tuhani do, natalup mangihutton lomoni rohani Tuhani. Molonaung dilehot dirina tu Tuhani, marsilehon-lehon patu paguguan pangurupio pe, dang nagabi dirina bebahenonna, suhak-suhak na marsilehon-lehoni. Alai asini rohani di batana sumurungi nama. Ido bahen, lubis yan na hinirim ni aposteli, bui di patu pahuria na di Makedonia. Baliksa, molo mangihutton pangatusion ni hajol maon, sidaliad do na gudang, hape silehon-lehon na dangadong. Damang dainang, dungi di pangido apostel Paulus matuhuria Korin, manang diguguhon aposteli, asa paujukon ulaw na siniroha huriay. Pola dia poi si Titus, asa manguluhon na sida patupa ulaw ni di bagasan hasurungan na sida. Songon hasurungon ni huria Korin, songoni manian hasurungon na sida di ulaw na sinirohay. Damang dainang, saluhut na do nasa na porsea di jow hatani di bata, laho makubesi di bagasak kolong. Dang naholan na porsea, alay saluhut na jolma, dang mardia ibar na belga manang na mekmet, na mamora manang na pugus, na di bagasak kamaulon manang di bagasan hasangapon, saluhut na do tarjow patu papok kubesio di bagasak kolong. Di siala mangulaho kolong, nang dia kanadinggan, ido jati diri, manang ido nagabi hadirion niya kana porsea. Dia kapak kubesion na di bagasak kolong ido, sumurung akana porsea. Ay molo sumarniula ha porsea oni, dusun naong mate doi, nang pimangulu. Baliksa, molo marniula do ha porsea oni, ido na mangulu. Nang pe hira na sumangulu idaon, alani hamaolon, nang aka hasusaan. Didok Tuhan Yesus na tersurat di Lukas 6 ayat 36. Gabi parasi roha mahamu, songon amamuna parasi rohai. Amin.